Ай, машаллах. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Дика кӀолхазар ву. Буса малхо тийжош. ТӀаккха гӀаннабаре дуьгур ду хӀара хаза Ӏалам. ТӀаккха суьйренца арабевлла хӀара мангалхой бу кхузахь. Анкес доккхуш. Гурахь цӀо шура кӀалд хир ю, Шамсуде. Салам алейкум. Гурахь цӀо шура кӀалд юур юй? Аьккхино юуш ю. Гурахь хир ю. Машаллах. Дукха бисна бацара мангалхой. Дера бац. Кес. Мангал кес. Сенокос. Мангал кес. Иштта бу кхара Дала белла мотт. Дедуш, хьо къилсинчохь мел беш даха къолуш лаьтта хьо. Хьайн сагатдуш лела хьо, лелий? ТӀаккха догахь ирзо хьакхехьа, юха беш хьакхехьа, хӀинца кхоло беш ю. Ва алейкум салам. И мангал диканиг бу моьтту, мангалхо-м диканиг вацара. Хьаллера стал дуй и? Дац, хӀо заман ду дуй? Валла, къам хьоьга, дедушка. Дала да. Хьанал ду-кх хьунара. Дала беркат дойла хьуна айхьа лелочех ду. Буш малхехь иштта дуй хьуна. ХӀаъ, мангалхо цу заман чохь ара волу-кх. Малх гӀоттачу хенахь харца я бертал тӀигал тоха литтай волу. ХӀокхерах хӀун олу-кх соьмех? ТӀаккха дуккха стоьмаш бу-кх, стоьмаш бу-кх, баа безачунна а, дарбанна а хьаьрса хьаьдча бу. ТӀаккха хьа а ду, гӀоза ма лайла, гӀоза ма лайла. ТӀаккха хьажал шайна дуй хьуна. Мел хан хир ю хьан веана? СаӀат хир дуй? Малхбузлам, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, исс, 10, 11, 12 кес. ТӀаккха дахаллехь хӀинца йиснарг ах сов. Аххал сов, хӀаъ. Дика гӀуллакх дина ахь. Дика гӀуллакх дина. Даймахкахь долу хьераш иштта ду. Вай Дала мукъалахь, башхаллашкахь а ду, лаьмнашкахь а ду. Къа ца Ӏегаш ца хуьлу, дахьаш ца вогӀу, доьхуш бен. Хьайба а ма ду эцу Ӏехаш лаьтташ хьуна, хезаш ма ду. Хьайбано а шура а ма ца ло вайн, тӀо а ца ло вайн, кӀалд а, еччур а ца ло вайн. ТӀаккха цунна хьалха хӀун дуьллура хьалха, бежан? Пхьор дуьллура. Хьалха пхьор дилла ма деза. Хетий шу, ижо, пхьор. Так что вот такое дело. Кхин хӀун ду? Ӏа ца ло со яккхаза. ХӀара малх чу бузий, хӀара хаза Ӏалам, хӀара дека олхазарш, тап аьлла тийна адам, тӀаккха хаза лаьтташ башмаш, шуьйра некъаш, екхна стигал. Я АллахӀ, везан Дела, баьлла стоьмаш, хьекъина дуй хьуна ялта, хьаьцӀиг кхоь. МашаАллахӀ. Цундела воху со хьал шена йишна вале. ХӀинца баа ду, чӀогӀа езна суна тахана. ХӀун ду хаьа, иштта хаза ду. Юьртахь, махкахь. АллахӀу акбар. ВаллахӀи, бакъ ма ду иза. БӀаьстенан къа а хьоьгуш, хьаьжкӀа кхиъначо, хаза иштта гӀаддаьккхинчо, кан хьовзийначо. ТӀаккха дуй хьуна шен кхехкина хьаьжкӀаш юур ма ю бакъ долуш. Вай дийшина Ӏарах цуьнан гӀуллакх хир ма дац. Дийшина ма Ӏе нах дуй хьуна, жимма ара а довлий, жимнах кӀезиг яккхий, оццул йолу башмашкахь хьаьжкӀа яккха, буракх яккха дуй хьуна, помидор яккха. АллахӀу акбар. Хьалха йиллинарг-м еза вайн, къахьега ца еза, ца лаьа вайн. Село есть село бехира-кх вай дуй хьуна. Вот, пожалуйста, домашние плоды стом. Бешахь кхиийна хьаьжкӀ кхоь иштта хуьлу. МашаАллахӀ, схьакхоь хӀара шаннаш. АллахӀу акбар, дуур ду-кх вай, Дала мукъ ду. Ас шу ладегӀийла ю. Шу Ӏеша, шийла хине са а туьйсуш оцу Буркъо гӀалахь. Йоьрчигахь долу хьал иштта ду. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна, везан Дела. Да, город — это хорошо. Богато, шикарно. Есть что к чему завидовать. Ну, на деревне бедно, но, однако, красиво. Но, машаллах, как лелеет сама природа. Алхьамдулиллах. А погода? А природа? А плоды? Яблони, груши, сливы. А не говоря уже о других прелестях. А, такие дела на Кавказе, да и он. Вот такие дела. Лекарственные травы. Разные. Разнотравье для чая. Вот так вот. Такие дела. Мича вахана? ДӀалахке. ДӀалахке. Хьайна гуьтуй. Лер ву яра хӀинца. АллахӀ Дела, тхо хьуна Ӏеса хиларх лардийр долу хьайх кхерар лохьа тхуна. Тхо ялсамане кхачор долу хьайн муьтӀахь хилар лохьа тхуна. ХӀокху дуьненан баланаш тхуна байбийр долу тешар лохьа тхуна. Везан Дела, тхан хазарах, бӀаьрсех, дегӀан ницкъах пайда эца лохьа тхуна хьайн муьтӀахь хиларехь, тхо дийна мел ду царах хада ма дехьа тхо. АллахӀ Дела, тхуна зулам динарш тхан чӀирах ма бовлийтахьа, тхоьца мостагӀалла лелочарна тӀехь тхо тола а дехьа, тхан дин бохам хиларх лардехьа тхо, ахь де аьлларг дитарца я ахь ма де аьлларг дарца. ХӀара дуьне тхан коьрта Ӏалашо а, гӀайгӀа а ма ехьа, тхан Ӏилма дикъа дуьненан балхашца доьзна а ма дехьа, тхох къа ца хеташ берш тхуна тӀе а ма хӀиттабехьа. Я АллахӀ, тхуна гечдаза къа ма дитахьа, самукъадаккхаза гӀайгӀа ма йитахьа, декхаза декхар ма дитахьа. Я АллахӀ. أشهد أن محمدا رسول الله. أن محمدا رسول الله. ВаллахӀи, бакъ ма ду иза. БӀаьстенан къа а хьоьгуш, хьаьжкӀа кхиъначо, хаза иштта гӀаддаьккхинчо, кан хьовзийначо, тӀаккха дуй хьуна шен кхехкина хьаьжкӀаш юур ма ю бакъ долуш. Вай дийшина Ӏарах цуьнан гӀуллакх хир ма дац. Дийшина ма Ӏе нах дуй хьуна, жимма ара а довлий, жимма кӀезиг яккхий, оццул йолу башмашкахь хьаьжкӀа яккха, тӀаккха буракх яккха дуй хьуна, помидор яккха. Аллаху акбар. Хьалха йиллинарг-м еза вайна, къахьега ца еза, ца лаьа вайна. Село есть село, бехира-кх вай дуй хьуна. Вот, пожалуйста, домашние плоды с том. Бешахь кхиийна хьаьжкӀа кхоь иштта хуьлу. МашаАллахӀ, схьакхоь хӀара шаннаш. Аллаху акбар, дуур ду-кх вай Дала мукъ ду. Шу ладегӀийла ю. Шу Ӏешо, шийла хине са а туьйсуш оцу Буркъо гӀалахь. Йоьрчигахь долу хьал иштта ду. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна, везан Дела. Мича ваханера? ДӀалахка. ХӀара дӀалалаш яц? ХӀара хьайниг ю-кх хьо? Лер ву яра. Давай, цхьа стеш хьадогӀуш баге дер со кху. АллахӀ Дела, тхо хьуна Ӏеса хиларх лардийр долу хьайх кхерар лохьа тхуна. Тхо ялсамане кхачор долу хьайн муьтӀахь хилар лохьа тхуна. ХӀокху дуьненан баланаш тхуна байбийр долу тешар лохьа тхуна. Везан Дела, тхан хазарах, бӀаьрсех, дегӀан ницкъах пайда эца лохьа тхуна хьайн муьтӀахь хиларехь, тхо дийна мел ду царах хадам ма дехьа тхо. АллахӀ Дела, тхуна зулам динарш тхан чӀирах ма бовлийтахьа, тхоьца мостагӀалла лелочарна тӀехь тхо тола а дехьа, тхан дин бохам хиларх лардехьа тхо, ахь де аьлларг дитарца я ахь ма де аьлларг дарца. ХӀара дуьне тхан коьрта Ӏалашо а, гӀайгӀа а ма ехьа, тхан Ӏилма дикъа дуьненан балхашца доьзна а ма дехьа, тхох къа ца хеташ берш тхуна тӀе а ма хӀиттабехьа. Я АллахӀ, тхуна гечдаза къа ма дитахьа, самукъадаккхаза гӀайгӀа ма йитахьа, декхаза декхар ма дитахьа. Я АллахӀ. أشهد أن محمدا رسول الله. أن محمدا.